Hai semua, nama saya Ahmad Yasin dan dalam video ini saya akan unboxing dan review satu produk Shopee yang saya beli. Mau tahu produk apa? Stay tune, tonton video ini sampai habis. So guys, apa yang ada dekat depan saya ni ialah kotak keyboard Aula F75 Pro. So dalam kotak ni, dorang akan bagi sekali keycap pula, USB to USB-C, keyboard switch, full manual, dan yang terakhir quick manual. Dan inilah dia the main product, iaitu keyboard Aula F75 Pro. Jadi keyboard ni saya beli dekat Shopee dan dia ada banyak jenis tau. Yang saya beli ni nama dia Side Engrave Black Reaper Switch. Kenapa nama dia Side Engrave? Kamu tengok ni. Ni. Dia punya huruf, nombor semua tu dorang carve dekat tepi keycaps. Dia bukan macam keyboard biasa yang macam gini, yang dekat atas dorang carve. Tapi ni dorang carve dekat tepi. Lepas tu keyboard ni dia ada, ni actually volume knob untuk kawal volume laptop atau PC. Tapi sekarang ni kan saya guna speaker, so dia punya knob ni kawal untuk brightness color tu. Tengok ni. Lepas tu ini charge indicator. Kalau kita guna Bluetooth ke atau guna USB ke, USB 2.4, ini dia punya indicator. Sama ada dia ada charge atau tiada. Okay, feature yang saya suka tentang keyboard ni is of course RGB. Saya kan gamer, so of course lah saya memang suka color-color gini. And ni yang paling penting, kamu dengar bunyi dia. Bunyi dia creamy. So kalau tengah main game tu, kalau tengah perang ke, main game yang intense tu, tengah intense fighting dalam game tu, memang shock, memang satisfying kalau dengar ni. Oh ya guys, saya mau mention juga, RGB dia ni kamu boleh setting sendiri. Maksud dia, warna dia, color dia, kamu boleh shift. Dia ada banyak jenis mode tu. Macam ni. Ni dia ada banyak jenis. So ikut preference kamu lah, mana yang kamu suka. Tengok ni, banyak. Okay guys, untuk connection keyboard ni dia ada 3 jenis connection. Yang pertama ada Bluetooth. Kedua yang saya guna sekarang ni dia wired, guna USB to USB Type-C ni. Dan yang ketiga ada 2.4 GHz USB, guna yang ni. So ya, dia ada variation of connection lah. Guys, di bahagian bawah keyboard ni dia ada something macam stand lah. So kamu jangan risau kalau tangan kamu sakit ke, kan, kamu mau up sikit keyboard tu, kamu boleh je setup macam ni. So senang sikit lah. Alright, for the last one, harga asal keyboard ni kamu boleh dapat RM378.90. Tapi saya beli keyboard ni waktu Shopee tengah sale, so dia drop price sikit lah, pergi RM189.90. Mana yang mau beli keyboard ni, kamu boleh lah tunggu time Shopee lah atau TikTok lah tengah sale, dia drop tu harga dia. Okay guys, that's it. Itu saja sedikit sebanyak unboxing dan review daripada saya. So jangan lupa like, share dan subscribe. And kita jumpa lagi di video akan datang. Bye bye.